Turabaramukije, amahoro y'Imana nshuti bagenzi muriko muradukurikirana. No munsi n'umunsi udasanzwe aho muri Vision Talk Media dusanzwe dufise umutumire, umuhitinzi adasanzwe, aho twamutumiye kugira ngo dufate agatebe tuganire. Tumanze tumuhe kaze atwidondora. Turaguhaye kaze. Ndabaramukije bivanye n'aho muherereye, nongera ndabaha mwiriwe canke mwaramutse. Ku mazina nitwa Marlene Shimirimana nkuko musanzwe mubizi, nkaba mfise n'irindi ariryo Divine ku Musaga. Rakoze cyane nshuti bagenzi muko muradukurikirana. Dufise umuhitinzi adasanzwe aho yamamaye mu bikorwa bitandukanye. Hamwe n'ivyo rero tugiye kwicara dufasha agatebe twicare tuganire ku kijanye na lancement officiel ya Fanny Lavine, ko benshi we yari yahashitse kugira ngo atubarire. Turaguhaye kaze, tubwire vyari bimeze gute? Ibintu vyari bimeze neza cane, gusa agatotsi nyene ntikabura. Tubwire abatari bahashitse nk'abariko baradukurikirana, nabo barakeneye ubusesanguzi. Nkawe nk'umusesanguzi wari wahishikiye, tubwire vyari bimeze gute? Vyari ibintu nyene vyiza cane, basi vyiza cane gusa atari kuri bose. Urazi kuriha 12,000 y'ubu ukabura n'amazi yo kunywa, ni ikintu kibabaje, ikintu kibabaje cane. Ego, twararishe 12,000 turaronka ivyicaro. Hariho abakobwa rero cane cane twari twasesetse, kuko bavuga ati mama rawo araduha seka nawe. Seka nawe ndibaza murayizi mwese, ni za Kotex amaze iminsi agirira publicité, arizo seka nawe. Hariho uwariha 12,000 akavuga ati aho n'umunsi ntahanye seka nawe, ariko vyarangiye atayatahanye. Hariho rero abariko baridoga: eske mama rawo azoduhamagara ziduhe canke bimeze gute? Natubwire. Nakoze cyane guys, nshuti bagenzi muko muradukurikirana. Aho umusesanguzi wari yashitse muri lancement officiel ya Fanny Lavine, aho yari asanzwe ashira ireresi yiwe ku mugaragaro. Hamwe n'ivyo rero hari abariko nkuko abiko arabitubwira ngo hari abidoze. None mu masezerano canke mu vyo mwari mwiteze ko babahaseka nawe, nico cari catumye mugenda kuraba, canke mwari mwagiye kugira ngo mumushigikire mu bikorwa vyiwe? Ego, abajene benshi nk'urungano turi hamwe, benshi bavuga ati ego tugiye kumushigikira, ariko bari bazi icyo ari ku mutima, bari bazi yuko bagiye kuraba filime no kuzana ikiseka nawe, nivyo bintu bari bazi. Muragiye, murashitse, barabahaye ivyicaro, ibikorwa bitandukanye birakoreka, murarindira aho babaha izo seka nawe, murahebura. Mbega vyari bizwi ko yari yabibamereye ko azobaha seka nawe, canke nuko bivanye na promotion asanzwe ariko arakora akorera iyo seka nawe, yari yabibemereye ko ashobora kuyibaha? Umva, nivyo nabwiwe, si ivyo yambwiye wenyene. Bavuga ati ko yarinze agira promotion ya seka nawe, araza kuzizana harya abaha umuntu umwe umwe wese. Urumva nabo nyene iyo bazitanga mu bantu bose bari bahari, natwe twaba dukoze nka publicité ya twaca tuvuga ati nta yindi Kotex mugiye kugura atari seka nawe. Rakoze cyane, tubashimire nshuti bagenzi muriko muradukurikirana. Ni ibintu bidasanzwe, ibintu bitoroshe, amateka mu yandi, aho turi kumwe n'umuhitinzi asanzwe ari yitwa Marlene, benshi bamuzi ku izina rya Divine wo kumusaga. Hamwe n'ivyo rero twibaza ko yari yashitse muri lancement officiel aho yariko irategurirwa, aho vyariko birabera ku munsi wa Mungu. Mbega tumwibaritse, mumaze gushikayo ibikorwa, uretse ivyo ako kipashijemwo ko bataroseseka nawe kumsa, ntaho vyari biri ko mutegereza kuzironka, nivyo mwiyumviye? Hariho Oya, na si benshi ivyo biyumviye. Hariho benshi baje babivuga ati nyene yari urunwarunwa, ariko Okay, hari aho Fanny Lavine yafashe micro ababwira ko azoba haseka nawe, canke nivyo mwiyumviye? Nawe yafashe, ngira nivyo biyumviye gusa, ariko naje mu vyo narinzi ko ndayitaha. Koze cyane. Hama rero bimaze kugenda uko, ibikorwa byose, uretse ko seka nawe mwari mwagiye mwiteze ko muronka seka nawe, mwe mutazironse, hari ikindi gikorwa mwabonye cyagenze nabi? Yego, nticari kubura. Nk'ikimeze gute? Ikikorwa cagenze nabi, hariho abaje benshi bavuga ati hatuje kuraba Esther Nish. Ariko ntivyakunze kuza. Yaraje, baranamubonye, naje namubonye, ariko kuja imbere kuri terrain vraiment ntavyo twabonye. Eske habaye iki? Ingorane nyabaki? Dushaka dusigurire mabuja. Koze cyane. Nibaza ko nawe nyene aza kubona ino video. Muhejeje ibikorwa byose biragenze neza, usibye ko Estanish yarashitse, mugabo ntiyagiye kuri kumbure vyoba Ahagaragara. Bigora abagabo. Nibaza ko hoba hari impamvu yatumye atagiye ahagaragara, bivanye n'umwanya canke ngene vyari Ariko vyorganije. Yashitse kare vraiment. Ego, arashobora gushika kare, mugabo ugasanga hariho umwanya wateguwe ni w'ibindi bikorwa, ukavuga ati kumbure reka dushiremo iki iye, kubera ko ibikorwa birasumbasumbanye, nabo murabizi. Hamwe n'ivyo rero, nk'abari abariko abatashigiyeyo, n'ikihe kintu ushobora kubabwira mu vyahabereye vyose? Mu vyahabereye vyose vyagenze neza kiretse Estanish. Ariko nongera ngaruka none, kuko Johakimu tutamubonye kuri affiche, ariko Estanish twabonye kuri affiche ntaje imbere, ariko Johakimu akaja imbere kuri terrain. Nibaza ko Fanny Lavine ico kibazo niwe ashobora kucishura, je sinshobora kucishura. Guys, twarababaye nk'abantu twari tuje kuraba Estanish, gushigikira filme. Nukuri vraiment ibintu vyari bisa neza kandi vyari bimeze neza, ariko benshi bababajwe yuko Estanish ataririmbye, eka n'ikindi bataronse iki Seka Nawe. Nshuti bagenzi muriko muradukurikirana, nibaza ko nk'umuhinyanyuzi, umushakashatsi yari yahishikiye kugira ngo agaruke kuduha amakuru ku vyahabereye vyose. Rero n'ikihe kintu cakuryoheye? Kumbure vyose ntivyakubihiye, vyose ntivyari bimeze nabi. N'ikihe cari kiryoshe mu vyahabaye? Mu bintu vyari biryoshe vraiment, twarakubise igisirimba, turakubita igisirimba niyashirabira. Urumva, ni ukuri ndavuga ati aha hantu hari Imana. Vraiment vyari biryoshe, kuryoha vyari biryoshe, gusa nyene défaut ntiyobura. Ah, vyari biryoshe, twarakubise igisirimba. Hariho impanuro ku bakenyezi, ku bijanye n'amareresi. Umva ko hariho n'iyindi message idasanzwe iva mu ijuru. Hari ibindi bikorwa vyahakorekeye. Kumbure ijambo ry'Imana ritubwira ngo reka ndagacishemo, kuko nawe dusanzwe tubonye uri umukristo mushasha, aho duheruka kukubona wa bonse batisimu. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo ahakoraniye umwe canke babiri bari mu bushobozi bw'Imana canke bariko bavuga ivy'Imana, Imana nayo ibana nabo. Kubw'ivyo rero, abari bahari canke abatahashitse, n'akahe kajambo mushobora kubabwira? Kumbure vyose ntivyagenze nabi, n'ikihe kintu mushobora kubabwira kumbure bashobore gushigikira ibikorwa, iyo lancement officiel yabaye, canke bashigikire iyo filme yabaye? Kumbure ushobora kubabwira akajambo kugira ngo bigende neza. Guys, genda murabe filme Data. Filme Data iraryoshe, irimwo impanuro nziza cane, genda muyirabe. Usivye yuko twebwe twababajwe nuko tutarose Seka Nawe, tutabonye Estanish aduga kuri podium, nico kintu catubabaje. Umwanya w'igisirimba n'umwanya bari batumiye na Estanish, urumva ngira umwanya w'igisirimba wabaye munini, ariko Estanish yari yashitse kare. Tubisubiyemo, yari yashitse kare. Koze cyane, nshuti bagenzi, tubashimire cyane. Hamwe n'ivyo, umutumire wacu uwo bita umuhitinzi, uwo bita Marlene, uwo bita Divine wo kumusaga, n'akahe kajambo ushobora kubwira bariko baradukurikirana? Kumbure tunabibutsa kugira partage, unabibutsa kugira partage kugira ngo ibintu bigende neza. Turagwaye kaze. Genda mugire s'abonner kuri Vision Talk Media, mudusapotinge, mwongera mukora share na s'abonner. Nshuti bagenzi mwariko muradukurikirana, tubashimire cyane, tubabwire ngo mugire amahoro, amagara meza, ndetse mugubwe neza mu vyanyu no mu banyu. Murakoze cyane. Turabakunda.